Hluas nkauj, mus tsev mas. Tim no sab. Nej mus dab tsi? Nej mus nram pob kws los? Tag cov pob kws no nej cov hu tib ntxiag los? Yog li ntawd nej tsev neeg pes tsawg leej na? Nej tsev neeg pes tsawg leej na? Los, ho coob no na. Yog li ntawd koj sim tig tau ntsej muag rau peb pom tig puas laib na. Tsis laib. Es tig rau peb pom koj tiag los? Pom. Tig rau peb pom koj tiag mas los? Neb niam twb cuab khaum neb ntsej muag nej zoo nkauj thiab ne yom? Los ces tig los kuv sim ntsia koj tiag xwb. Tig los mas. Ua cas cov neeg yam peb cov no nyiam tau tus neeg. Tig los saib. Zoo nkauj tiag tiag li yom. Tus hluas nkauj Hmoob Mees Huab na tus no na. Tig los mas. Tig los mas. Koj twb muaj tsawg xyoo no los? Los, 15 xyoo ntag. Tas li qhov twg los qhov ntuj tas li. Tig los, zoo nkauj tiag tiag. Yog, rau siab tiag tiag. Ntxhais nkauj Hmoob Nplog no hais tau rau siab heev. Tig los mas. Es puas muaj leej twg tuaj tso koj mus ua neev no los? Koj tus zoo nkauj koj mus ua neev no. Muaj leej twg lawm na? Xav Thoj. Tsis paub koj tus Tsab Thoj ces li ntawd xwb na los? Tsis paub koj tus Tsab Thoj ces li no xwb os. Ces nyob zoo koj na.